Сиргэ төрөөн киһи барахсан олоҕун утумун суола, кини удьуорун утумун төрүт өйдөбүлүн этигэр-хааныгар төһө тута сылдьарыттан, иҥэринэриттэн, иитиэхтиириттэн, олоххо тардыһыыта күүһүрэр, үүнэр-сайдар, айар-тутар дьоҕура киэҥ далааһыннанар, олоҕор ситиһиилэнэр. Бу сырдык тыыннаах кылыгырас кылыһахтаах куолаһынан иэйэн-куойан, самаан сайын уруйдуур, алаастарбытын айхаллыыр, киһи кутун-сүрүн таарыйар нарын иэйиилээх ырыаны толорооччу ырыатынан доҕуһуоллатан, сырдыгы саҕар, билиини тарҕатар улуустааҕы киин библиотекаҕа 66 сыл устата илиитин араарбакка библиотека үлэтин ымпыгар-чымпыгар тиийэ тэрийсибит, үлэ үөрүүтүн билбит, үлэннэн дьолун булбут салайааччыбыт, наставникпыт айар үлэтин сырдатар биэриини кини сэҥээрэр ырыаһытынан, ырыа саарынынан саҕалыаҕы баҕарыллар. Ол курдук, от ыйын өҥүрүк куйаа сатыылаан турар кэмигэр сибэккиннэн симэммит хатыҥ чараҥнардаах Үөһээ Бүлүү кэнтигэр күн сирин көрбүт, Хоптолоох күөлүн кэрэ кырдалыгар ойор-тибэр оҕо сааһа ааспыт, ол кэннэ кылыҥкайдаан кылыйбыт кэрэ кэмнэрэ бэлиэр ыраатан, олох сайдар суолунан тутуһан үүнэн-сайдан, үөрэхтэнэн, салайар үлэҕэ миккиллибит, буспут-хаппыт, улууспут киэн туттар дьонноруттан биир тарбахха баттанар ытык киһибит, СССР культуратын туйгуна, Саха СССР культуратын үтүөлээх үлэһитэ, Саха Республикатын бочуоттаах ветерана, гражданскай килбиэн бэлиэ хаһаайына, Үөһээ Бүлүү улууһун бочуоттаах гражданина Ольга Дмитриевна Федорова төрөөбүтэ 90 сылыгар бу биэрии ананар. Кини төрөппүттэрэ аҕата бэйэтин кэмигэр оһуохай тылын этэринэн уонна мас ууһунан биллэр Кэнтик төрүт олохтооҕо, бастакы холкуостаах нууччака Миикээтэ гражданскай сэрии сылларыгар Быракаан нэһилиэгэр кинээстии сылдьан 16 саастаах кыыһы Федораны кэргэн ылан Кэнтигэр илдьэ кэлэн бастакы кыыс оҕолоро Ольга диэн ааттанан күн сирин көрөр. Ольга Дмитриевна олоҕун кинигэни библиотеканы кытта сибээстиэҕин билбит курдук, 1948 сылтан Үрэҥ учаастагын ааҕар балаҕантан саҕалаабыт эбит. Салҕыы ийэлэрэ «Эһиги үөрэниэхтээххит, бүппэт баайгыт үөрэх буолуоҕа, онон булгуччу үөрэниэхтээххит» диэн эппит ылыннарыылаах тылынан сиэттэрэн культурнай-сырдатар училищены бүтэрэн, онтон Илин Сибирдээҕи культура институтун бүтэрэн оройуоҥҥа бастакы үрдүк үөрэхтээх библиотекарь буолар. Ол кэмнэргэ Үөһээ Бүлүүгэ библиотечнай үлэни төрүттээбит Лаврентий Иннокентьевич Карачин бирикээһинэн үлэҕэ ылыллар. 1965 сылтан кини илиититтэн библиотека сэбиэдиссэйинэн ананан библиотечнай үлэтин эстафетаны тутар. Ол кэлэн биһиэхэ олорор, биһи таспытыгар олорор ыалга дьуккаах олорбута. Ол онтон ыла билэбин, онтон 46 сыллаахтан библиотеканы туттаран үлэлэтэн, дьэ ол библиотекаттан мин торуккаттан да ааҕабын, инньэ гынан Араама библиотека постояннай ааҕааччыта сысса сылдьан журналлары оччолорго огонёкка иҥин араас бөҕө дьону кэлэн били хас нүөмэр кэллэҕин аайы кэлэн дьону ааҕан онно библиотекаттан арахпат этим. Быһыйдьах быһый 60-70 сыллартан кини быһаччы салалтатынан оройуон уонна нэһилиэктэр библиотекаларын фондалара бэрээдэктэнэн, системаланан чөкөтүллүбүттэрэ, ирдэбилгэ толору эппиэттиир үлэни күүскэ тэрийбитэ. Бэйэтин кытта специалистары илдьэ сылдьан тыа библиотекаларыгар методическай, практическай көмөнү оҥороро уонна кытаанахтык ирдиирэ. Оччолорго библиотека дьоҥҥо-сэргэҕэ өйдөбүлэ бэрт тэттик этэ. Кини оннук өйдөбүлү оннуттан уларытыан, библиотекаҕа оройуон өйдөөх-төйдөөх үөрэхтээх дьонун түмэ тардыан, үлэ-хамнас туһунан олохтоохтук сүбэлэһиини тэрийэн киэҥник эҥсэн үлэлиэн баҕарара. Ирдэбиллээх салайааччы аны 1976 сылга библиотека олох сайдыы тэтимигэр сөп түбэһэр дьиэлээх-уоттаах буолуохтаах диэн санаата үүйэ-хаайа тутан, Москваҕа тиийэ культура министерствотын аанын тоҥсуйан, бу билиҥҥи үлэлии турар киэҥ уораҕайбыт кини үтүөтэ-өҥөтө буолар. 1978 сылтан саҥа дьиэҕэ-уокка үлэ күөстүү оргуйар. Бу сыл тыа библиотекаларын холбоон кииннэммит библиотечнай ситиминэн библиотечнай үлэни саҥалыы тыыннанан республикаҕа бастыҥ үлэлээх библиотеканан ааттанар. Социалистическай күрэхтэһиилэргэ хас да төгүл бастыыр. Ол да туоһутунан 80 сылларга Үөһээ Бүлүү оройуонун кииннэммит библиотечнай ситимэ Бүтүн Союзтааҕы библиотекалар күрэхтэһиилэригэр бастакы, үһүс миэстэлэргэ сылдьыбыта да элбэҕи этэр. Библиотекарь кыргыттар кэлэ бара сүүрэни, кинигэни хасыһа ааҕааччыны үөрдэҕи, сааскы күннүү сылаастык тарҕатаҕы, кэрэни нарын намчы бэйэҕит кэхтибэтин өрүтү, сааскы күннүү сылаастык тарҕатаҕы, кэрэни нарын намчы бэйэҕит кэхтибэтин өрүтү. Артыыс бэрдини курдуккут, ыры хоһон да боллун, ыллан туойан эһиги долгутаҕыт киһини. Сааскы күннүү сылаастык тарҕатаҕыт, кэрэни нарын намчы бэйэҕит кэхтибэт. Онтон уларыта тутуу кэмин саҕаланыыта 1992 сыллартан Ольга Дмитриевна кыраайы үөрэтэр отделы тэрийэн үлэлэтэн барар. Ол кэмнэргэ улууспут биир киэҥ билиилээх-көрүүлээх чөмчөкөлөрүттэн биирдэстэрэ, убаастыыр коллегабыт Наталья Филипповна Гурьева улуус культуратын управлениетын начальнигынан үлэлии сылдьан, кыраайы үөрэтэр үлэҕэ кэскиллээх, киэҥ далааһыннаах улахан үлэ торумун былааннаарга этии киллэрэр. Ол оройуон тыыннаах историятын, культуратын үйэтитиигэ бириэмэ ирдэбилэ буолбутунан үлэни уталыппакка саҕалааһын туһунан этэ. Биһиги Ольга Дмитриевнаҕа үлэбит биографиятын саҕалаабыт специалистар кини энергиятын, кини олоххо активнай сыһыанын сөҕөр-махтайар этибит. Ол курдук Ольга Дмитриевна общественнай үлэҕэ кыттара. Кини культура профсоюһун райкомун председателинэн, ветеран советин председателинэн, женсовет чилиэнинэн активнайдык үлэлээбитэ. Ол үлэлиирин тухары кини биһитини эмиэ олоххо кини курдук сыһыаннаһарга бэйэтин холобурунан угуйара. Биһи коллективпыт библиотекаҕа сүрдээх көхтөөх этэ. Ол курдук туохха улууска буолар бары мероприятиеларга, ол иһигэр субботниктарга, Особенно от үлэтигэр күүскэ кыттарбыт уонна өрүү бастакы миэстэлэргэ сылдьарбыт. Холобур, Кэнтиккэ икки оттуур сири ылан оттооммут хаста сыл улууска бастааммыт тыа хаһаайыстыбатын профсоюһун путевкатынан наҕараадаламмыппытын өйдүүбүт. Уонна оттон кэлин бу Ольга Дмитриевна краеведческай үлэннэн дьарыктанар буолуоҕуттан кини проектнай үлэтэ эмиэ бу специалистарга сүрдээх күүстээх холобур буолар. Кини курдук сыллата граннарга кыттан, хотон краеведческай тугу үлэни базатын бөҕөргүппүт үлэһит пока Ото бу библиотекаҕа улаата илик гынан баран билигин үлэлии сылдьар кыргыттар итиннэ тардыһаллар уонна инникитин да ситиһиилээх уонна бу коллектив өрүү улууска эмиэ холобур буолар коллектив быһыытынан биллэ туруо диэн мин бигэтик эрэнэбин. Киһи бэйэтин өбүгэлэрин ытыктыыр буоллаҕына, норуотун историятын эмиэ ытыктыыр, таптыыр. Ольга Дмитриевна кэм-кэрдии долгуна маннык балысханнык уларыйа турар кэмин сөпкө өйдөөн, кэскиллээҕин ырыҥалаан, краеведческай отделы күүскэ ылсыбытынан барар. Ол курдук ааспыт үйэлэр мөҥүөннэрин анаарар ытык кырдьаҕастар бытахтыыларын, кэпсээннэрин, сэһэннэрин үйэтитэр аудиовидеолары устан, фотоархивтары хомуйан, документальнай кинигэлэри бэчээккэ таһаартаан, бириэмэтигэр саҕалаан, ааспыт кэмнээх улууспут историятын чөлүгэр хаалларда, үйэтиттэ. Эһиги трудовой уруккута холкуос, билигин бу сайылык хаһаайыстыбатын кырдьаҕастара тураҕыт. Кисиэнньэ Бөтүрүөбүнэ, Марфа Уйбаанабына. Бу баҕананы хаһан кимнээх туруорбуттарай өйдүүбүт да. Туох туһугар турбут баҕананый бу? Кыайыы 25 сылын туолуутугар. Ким туруорбутай? Онно Доҕоро Өлөксөй диэн Уйбаныап Баһылай Ыстапаанабыс диэн. Доҕоро Өлөксөй помощь. Помощь диэн да? Хөп, отто дьэ бу иккиэн кырдьаҕас олохтоохторгут ото билэр дьэ сэрии кэминээҕи кэми бу кыайыы биэһэн сыла буолаары турар. Онон даҕаны иһин ити туохтааммытын талаһа сылдьабыт уонна уопсайынан даҕаны төһө эдэр сааскытын олорон олох ааспыт олоххут буоллаҕа дии. Оннук ол. Сэрии кэмигэр. Онно дьэ хайдах үлэлээн хамнаан бу манна холкуос буолла олорбуккутуй? Ону кэпсии түһүҥ эн Марфа Ивановна тугу үлэлиир этигиний онно? Мин ото төгүрүк тулаайахпын. Онон аҕам өлбүтүн кэннэ аҕыйах сыл буоламма Хырай холкуостаах буолбутум. Онно этэ элбэх баайбын холбоон кииртим. Инньэ гынан бараммын туохта көннөрү оробуочай буолбутум. Оробуочай, холкуос оробуочай. Туохтааны улахан үлэм суох этэ, ону оҕом да бэрдэ этэ. Ону оробуочай буолан от-мас мунньуутугар Сэрии кэмигэр да? Сэрии иннигэр. Сэрии кэмигэр бастаан үлэ буолла. Түүннэри, күнүстэри. Туох сэрии кэмигэр бэрэссэдээтэл диэн биир эмэ киһи хаалбыта буолуо. Аҕыйах биир эмит оҕонньоттор хааллахтара дьонно кимнээх үлэлээбиттэрэй? Оттон оҕонньоттортон ким... Сэрии кэмигэр оруобуна, сэрии буоларыгар. Онтуонап Баһылай Көстөкүүн дии. Өссө мин өйдөөбөппүн. Ото ол ол кэмҥэ аччыктааһын диэн, ыалдьааһын диэн буолунай буолла. Буолунай буолла. Буолунай буолла. Сегодня мы, работники Центральной районной библиотеки, встречаемся с одним из лучших наших дочерей нашего района, с Александрой Осиповной. Александра Осиповна родилась Родилась я в Томской области, Чаинского района, в 1939 году. И вот она переехала в нашу Якутию после окончания Томского Томского фармацевтического училища. Ага, училища, переехала в 1957 году в Якутске. А в наш район переехала в 1961 году. Нет, сразу в 57-м. В 57-м. Мгм, Там распределение было, и нас сюда отправили. С 57 года она безвыездно и бессменно работала в нашей аптеке. Сколько лет? До 90-го года. До 92-го. До 92 ушла сюда. года. Мгм. И за эти годы, как она работала, ее соратники, ее работницы все рассказали о ней. Мы сейчас хотим с ней провести беседу как о человеке, когда вы, Александра Осиповна, вот, переехали, первое впечатление от нашего района, от деревни Якутской. Приехала я в августе 57 года. Деревня показалась маленькой. Мы, значит, летели до Вилюйска на большом, ну, на большом самолете, а от Вилюйска на маленьком. Порт был на том месте, где сейчас стадион и восьмилетняя восьмилетняя школа. Ага. Мгм. Туда прилетели. Встретила меня тогда управляющая аптеки Бутуханова Екатерина Игнатьевна. Привела. Дома все такие были маленькие, большинство без крыш почему-то. Ага, сказали, что здесь мало выпадает дождей, потому. Ну, вот потом поселили меня к Руфову Александру. Там я жила, потом жила у тети Кати Николаевой. Очень славная была женщина. Мгм. Относилась ко мне так тепло, по-матерински. Когда я очень скучала, она всегда говорила: не плачь, Саня, вот выдадим тебя за якута замуж. Ну и правда, в 59 году я познакомилась с Николаевым Семеном Григорьевичем и вышла за него замуж. У нас четверо детей. Герасим Павлович, дьэ, эн биһиэхэ кылгастык Хаһан, хас саастааххар, хантан дьэ сэриигэ барбыккыный хайа дьылга? Онтуйгун кэпсэтиэ эрэ. Мин 18 туолан бараммын МТС-ка счетоводка сылдьараммын 1942 сыллаахха призывник быһыытынан ыҥырыллыбыт. 18 үс хас ый эрэ туолбут этим. Онно сайын атырдьах ыйыгар онно ыҥырбыттара. Онно биһи түөрт уонча этибит быһыыта. Оройуон нэһилиэктэриттэн холбоспут призывниктар. Ол кэнники ити манна кэлэннэр үлэлээн бараннар уох буолбут сорохторо да тыыннаах дьоннор Испирдиэнэп Дмитрий Испирдиэнэбис Ньукулай Костюмис Ньукулаайа Чуччаайа Данилович билигин уохтар. Эһи бары бииргэ баркыттар? Бииргэ барбыппыт. Петров Егор Иванович диэн ити тобуйар ийэтэбин сельпоҕа үлэлээбит. Уонна Түүлээҕэп Көстөкүүн Терентьевич ол бары бииргэ барбыппыт. Онно дьэ ол 42 сыллаахха Мэниктэнэх оҕус уолаттар буоллахпыт, уон аҕыстаах уолаттар. Эдэргит да бэрт. Эдэрбит бэрт, тыаттан киирбит хаҥа мунньустан иһин көр-нар курдук улаханнык ол дьэ иэдээҥҥэ баран иһэбит диэн дуумайдаабакка суох оннук дуумай буолбут. Бастаан ити туохха урут детдом буолан турбут эргэ дьиэ баар этэ. Онно өр бааһытыарбыттара. Нэдиэлэ курдук ньурбалар уһунтаардар кэлэллэрин кэтэһиннэрэ. Онтон 42 сыл балаҕан ыйын иккис күнүгэр дьэ бу дойдуттан атаарбыттара. Ньурбалар уонна Сунтаардар кэлбиттэрэ кэннэ. Онно ол кырдьаҕас өттүн быһыыта борокуотугар бэйэтигэр олорбуттара. Оттон биһиини буоллаҕына эдэр уолаттар ол түрүүҥҥэ ити баарсаҕа ол түрүүм иһигэр оппуттара. Онно ол айаннаабыппыт дии. Көр-нар курдук айаннаан чэ дьэ дьаабыланан туохха Дьокуускайга тиийэн эмиэ элбэх баа киһи мунньустан дьэ төһөбүтүн ким да билбэт. Ханна буруйаннартан кэлтэрэ буолла түүтүн халҕаһалыы устан дьон этибит. Онтон дьэ ол балаҕан ыйын онуһун иҥ диэки быһыылаах этэ. Айаннааммыт Заярскайынан Антах кимиэ Иркутскай облаһа Мальта диэн станция тиийбиппит. Манна бэйэбин кытта ууту ууту ууну уота ааспыт киниискэлээхпин. Бу Бу барыаххыттан илдьэ бар. Барарбар буоллаҕына бу манна суруйбут ыйыппын бу нуучалаан дуомнаабыт мы отправлены из Верхнебилюйска третьего сентября 42 года диэн. Түөрт чааска ымтыаһан ыттан тоҕус чааска диир. Дьэ бу киниискэм буоллаҕына бэйэбин кытта бииргэ сылдьан бу биэс сыл тухары сылдьан ити туох да көстүбэт буолан ньахайданан ити төттөрү эргийэ кэлбит этим. Харандаас түстэ Харандаас бөҕө буолла. Химическэй харандаас. Химическэй харандаас. Манна бу дьиҥиэмньи оҥосто сатаабыппыт дьиҥнээбиппин. Онтон ордук хаала хаалла дии. Уонна ол бу били уохтарын иҥиннэрэн онно суруйтаабыппын быһыылаах. Бастаан тиийдэхпитинэ ол матчаһыйын сааны эһэби үөрэтэн бэрдэ. Онно тиийэммит ол Мальтаҕа үс ый курдук сылдьыбыппыт. Онно хаамай ыарахан быһыылаах этэ. Бастаан оттон солдат улаан кытта көрсүһүү. Онтон үс ый кэнниттэн тохсунньу 43 сыллаахха тохсунньуга илин ыыппыттара Даурия диэн сиргэ. Ол Даурия тиийэммит сайынын буоллаҕына Манчжурия кырыымсатыгар онно оборонительный рубеж диэн онно хаһаммыт таанка түһэр дьааматын хаһан айылаабыт. Өссө бэйэтэ этэринэн, хойутаан да саҕалаатарбыт, син добуочча хомуйдубут, элбэх дьону куоттардыбыт диэн уоскуйар да абарар да тылларынан бээтигэр сыана бэриммитэ сурукка тиһиллэ сылдьара баар. Маны сэргэ библиотека билиҥҥи үйэҕэ оруола социальнай институттар курдук өйөнүөхтээхтэр, библиотека эрэ үйэҕэ мунньуллубут баай уопуту, докумуоннары хомуйан, харайан, үйэттэн үйэҕэ, көлүөнэттэн көлүөнэҕэ тиэрдээччи буолар, диэн. ыйыы-кэрдии курдук эппит тыла үрүҥ лиискэ ырылыччы суруллубут. Балбаара быйыл хаспын туолабын диэтиҥ? Сүүспүн туоларын биир сыл хаалла. Эй, оччо тоҕуһун тоҕуһуҥ. Тоҕуһун тоҕуһун. Хөп. Холкуоска киирэргэрэн төһө сүөһүнү тугу тугу холбообуккунуй? Хас ынаҕы, хас сылгыны, суханы игини? Биир аты, биир убаһалаах биэри, биир ат ынаҕы, биир угуһу. Биэс сүөһүнү. Холбообуту. Уонна ол таһынан отто сухаҥ диэн иҥиниҥ диэн буолунай булу. Уонна холкуоска киирэммин дьэ улаханнык үлэлээбит киһибит. Ыстахаана баатын ылан, дьэ үлэ үлэ. Дьэ сэрии кэмигэр отто ити үлэлээбиттэрин бу кыайыы биэһэн сылынан ахтыы оҥорон хомуйа сылдьабыт. Сэрии биэһэн сылын бу сотору кыайыы буолбута биэһэн сылын туолаары турар дии. Онно дьэ сэрии кэмигэр эһиги хайдах үлэлээн хамсаан бу манна олордугут Кытай Баасканы кытта туһуннук үлэлээбит эн дии. Сэрии кэннигэр биһи үлэлээн ата хотоҥҥо үс сыл саах тахсыбытым. Итигэннэ саҥкыр оҕуруокка үлэлээн Бааска Кыдай биригэдьиирдээхпит. Онно үлэлээн араас аһы бары үүннэрэбит. Хаппыыста, хортуоска, лууһака, моркуоп, луук ыһан бар дьон аһатан туох да дьахай үлэлээн аһаппыппыт ээ. Түүннэри көрүстэри үлэ буоллаҕа дии. Уу кутааһына диэн түүн уу куталлар быһыылааҕа. Ээ түүн уу кутан түүннэри күнүстэри симиэнэнэн үлэлиибит. Балатыыкаҕа бурдук астаатахтара түүн кэлэн күтүчэбит. Күдүһү үлэлээн баран. Дьоммут баттыгына дьаккай бурдук үүммүтэ. Кураан дьыл угут дьыл кэлбитигэр. Түөрдөн хэттэ. Олох улы кыра тахпына Нэһиэ баас аһаппыт. Мин дьоммор олордохпуна дьэ кыра куһаҕан дьиэ куһаҕа оһоҕо итигэннэ туга балык үөлэһиибит бурдукпут суох итиэннэ туохтуубут хайым була куйуур хайым кыһын буоллаҕына Ити сэрии сылыгар да? Туохтуубут Сэрии буоларыгар баалай испит диэн эбис миитин оҥорбута быһыылаах эр дьону мунньан кыра баҕайытык саҥаран туохтуу мунньахтыы олороллоро. Онно били оччотооҕу киирбэт киирбит кыыс сүүрэн киириэн дуо киирбэтэхпит отто кэнники истибиппит дьоммут барар буолбуттар. Биһи дьиэбититтэн үс киһи тахсан барда. Түүнү быһа биһи аҕабытын кытта балыктатан кэлэн баран ону буһаран сии-сии кэпсэппиттэрэ. Күтүөппүт Айаарап Тэрэппиин бу киһи ини кытта кэссибит Ньукулаайап Сааба диэн уонна Кэтириинэ убайа Хабырыыл Петрович диэн. Ити Кэтириинэ икки ол Хабырыыл икки биһи эһэбит кэнники ойоҕун оҕолоро. Аҕам буоллаҕына биһи эһэбит урукку эмээхсинин оҕото. Онон курааттыылар бииргэ төөрө бииргэ олороллор былыргы дьон. Бииргэ Бары бииргэ олор. Кэтириинэлиин, Ааһуостуун, ол Мөлөһөөктүүн, Саабалыын бииргэ олорон үс киһи тахсан барда. Дьэ бу бүгүн эмиэ биир бэтэрээммитигэр, сэрии үлэ бэтэрээнигэр Кирилл Хабырылович Борокуоппайап оҕонньордооххо кэлэ олоробут. Балбаара Хапытыановна Кирилл Хабырылович. Дьэ, Кирилл Хабырылович, эн хаһан ханна төрөөбүт күнүй? Хас сыллаахха? Мен Төрөөбүт сирин 1904 сыллаахха Маҥаас нэһилиэгэр Махайар диэн көлүйэҕэ уонна төрөөбүтүм. Дьоннорум от сии уонна баран олордохторуна. Мин төрөөбүтүм, бу төрөөн аҕай олордохпуна аҕам биир кыһыл саһылы кыбыммытынан киирэн кэлбит. Ийэм буоллаҕына миигин уоллана сытар. Оччоҕуна булчут оҕо кэллэ диэн буолбуттара буолуо? Суох. Ол иннигэр икки кыыс оҕолоро биэстээх, түөртээх кыыстара өлөн. Ытаан соҥоон муусуран олордохторуна мин төрөөбүппүн. Аа быта хас хонуган да быысыкаа үһүбүн, олох үлүлүбүтүнэн тииҥ хаҕабытым үһү. Дьэ ол аҕам кыһы саһылы кыбынан киирэр, ол кэнниттэн былыргы тайҕаҕа мин таайым Бөдөдөп Дьөгүөт диэн. Ол барбыта үс сыл буолан баран киирэн кэлбит. Ол мин аҕам кэнниттэн. Ээ, Дьөгүөрбүт кэллэ диэн, оло өлбүтэ буолуо диэбит киһилэрэ. Дьэ онон кыыстара уолланар, кыһыл саһыл тутуурдаах күтүөттэрэ киирэн кэлэр, мин аҕам. Аны туран өлтө буолуо бар диэн ханааһыдьар уоллара ол Дьөгүөрдэрэ киирэн кэллэр. Дьэ сэгэрим үөрүү-көтүү бөҕө буолбуттар. Онно ол мин эбэм көтөҕөөччү буолбут кыыһын оҕолоноругар. Дьэ онно Дьөгүөрбүт кэллэ диэбиттэр. Дьөгүөрүм даа диэти эмээхсин биир ырбаахытын уолук өттүн кэннинэн гына кэтээн ааһан баран дьэ ол уолугар ытамныйа-ытамныйа тиийбитэ үһү. Дьэ ити кэпсэлгэ сылдьар. Эн кэннигиттэн уопсайынан хас оҕо төрөөбүтэ бу сэрии буолуор диэри барыта баар этэ. Туоҕу мин кэннибиттэн түөрт сыл буолан баран Сэмэн диэн уол төрөөбүтэ. Ол хаартыската ити турар. Били байыаннай трибунал. Оҕотто байыаннай трибунал. Сүрдээн эрэйгэ-буруйга сылдьыбыт киһити Алдаҥа алта сыл дьыаланы олордоҕуна тутанар хааһаҕа ааспыттара. Онтон Москва хомсомуол сыкаатыттан бэрэбиэркэ кэлэн ол таһаарбыта. Онтон кимиэхэ Ньааччык куоракка республика адвокатын председателэ буола олордоҕуна аны сэрии ааҥнаан ол Ньааччык куоракка киирэ эрдэхтэринэ биир кыһыл оҕону тоҥонохторугар туппутунан кэргэнниилэр куотан Буойаска киирбиттэр. Онтон ол куоппатахтарыба онно өлөрдөөх этэ кини. Бэрт элбэх киһини коммунистары өлөттөөн тураллар. Онтон кэлэрин кытта, дьэ буойаһынан Москваҕа кэлэрин кытта сэриини батыһа сылдьар байана тырымнар буолар. Ырааттахтарына көс, хугаһатахтарына көс быһаҕаһа батыһан иһэллэр. Уураахтыы сылдьар суут буолар. Ол сылдьааран бу сэрии бүтэр күнүгэр кылгас бириэмэҕэ ыалдьан өлөн хаалбыта. Аны туохха оонньуу сылдьан тугу кылаат да булбуттара баар халабаарга көмөн кэбиспиттэр таастан булбуттара. Ону ол хаһааҥҥы хаччыта биллибэт былыргы буолбатаҕа буолуо хайдаҕа Онтон сүтэн хаалбыта ханна гыммыттара биллибэт. Аны туран Дьүлэй дьиэтин кэтэҕэр оонньуу сылдьаннар биир оҕо чөмчөкөтө сытарын буланнар ону көрөн эҥин дьэ куттанан бөҕө буоларбын өйдүүбүн. Били аас дьылга оҕо эҥин сүтэн хаалар, мунан да хаалаллар игин уонна оҕолоох дьахтар хантан эрэ иһэн эмиэ оҕото өлөн хаалыан сөп. Онон ол ханна сытарын ол ыт аҕалбыта дуу, бэйэтэ онно өлбүт сиригэр сыппыта дуу биллибэт. Дьэ төбөтүн уҥуоҕа сытар көмүллүбэтэх оҕо. Оннуктар бааллар этэ урут. Биирдии бууттуу, иккилии бууттуу олоҕун быһаллар дииллэр этэ Бүүрэ Мэхээлэ дии. Маайыска уонна оннук быһар киһи суох. Ол төһө киэҥ сир буоларый? Биир буут олоҕо. Дьэ Байбал аны мындыр киһи билэр, ыйытаар билэр эрэ. Олох. Бурдугу. Бурдугу. Биир буут олоҕо. Биир буут бурдугу ыһар сир. Оттон киэҥ сир буолуохтаах. Ону быһал. Бу несимен бурдугуҥ диэн олох ыраас буолбат. Хатыы от боҕо туох да киһи илиитин сиир. Ону үтүлүгүнэн иһин эмиэ туттубаккын. Ону бичэрдээх илиилээх буоланнар быһаллар буолла. Дьон ол бүүлэлиин ньымалаахтар үһү. Хайдах бурдук кууһан ылан эрийэ тутан быһа-быһа биирдэ тардан ыллахтара дии, иккитэ-үстэ таттахтара дуу баайыы буолар үһү. Ордук түргэнник быһаллар эбит. Дьыл-күн бириэмэ биллибэккэ ааһар. Сурукка суруллубут суоруллубат, үйэтитиигэ уһуллубут умнуллубат. Ольга Дмитриевна чөкөппүт, харайбыт улууһун историята фондаҕа хараллан, дьон-сэргэ билиитигэр көрүүтүгэр кыраайы үөрэтиигэ, чинчийиигэ сыаната биллибэт докумуон быһыытынан туһаныллар. Ол курдук сүүрбэһис үйэ дьонноро диэн сериянан сүүрбэттэн тахса кинигэтэ Олор истэригэр араас тиэмэннэн кыраайы үөрэтээччилэр, педагогтар уонна бэйэтэ муспут матырыйаалларынан улууспут биллиилээх үтүө дьонноро, үөрэх, культура салаатыгар үлэлээбит баай уопуттаах үлэһиттэр, Аҕа дойду уоттаах сэриитин кыттыылаахтара, тыылга үлэ, үһүйээннэр, номохтор бастакы бэйэ бэчээттээһининэн күн сирин көрбүттэрэ. Ону сэргэ бастакы саҕалааһыннарынан аудио-видео материаллары, сэрии үлэ ветераннарын ахтыылара, производство бастыҥнара, Орион аатырбыт дьоннорун, суруйааччыларын историческай даталарга уһуллубут видеолара, кинилэр мөссүөннэрэ оччотооҕу кэм тыыннаах туоһулара буолан хараллан билигин CD-дискэҕэ көһөрүллэн фонда кыһыл көмүс материалынан буолла. 2000 сылтан Үөһээ Бүлүү киин библиотеката Центр информационной поддержки социально-экономического и культурного развития улуса диэн программанан үлэлээн кэллэ. Ол иһигэр Ольга Дмитриевна салайааччылаах кыраайы үөрэтэр отдел «Наследие» диэн силовой программанан сирдэтэн улахан хамсааһыны, тыа филиалларын салайан фонда хаҥыырыгар күүстээх үлэни тэрийбитэ. 2003 сылтан өйдөбүнньүк клубу тэрийэн, өссө кимиилээхтик киирсэн, улууспут тыаларын олорон үлэлээн аспыт үлэһит дьонун, хас биирдиилэрин ааҕа билэр гына ахтыыларын хомуйан түмтэ. Маны сэргэ 2003 сылга оччолорго улуус баһылыгынан Михаил Михайлович Донской үлэлии олорон улуус историческай мэтириэтэ диэн проегы өйөөн, улуустан үбүлэнэн Үөһээ Бүлүү улууһун нэһилиэктэрин төрүттэниилэриттэн саҕалаан кэлиҥҥи кэми хабан туран нэһилиэк олоҕун сырдатар, үйэтитэр хас биирдии төрөөбүт дойдулаах киһи илиитигэр тутан долгуйа ааҕар, дойдутун тыынын иҥэринэр, төрүттэрин-уустарын үөрэтэр дьоһуннаах историческай суолталаах кинигэни кэлэр көлүөнэҕэ хаалларда. Бу хас биирдии нэһилиэк кинигэтэ тахсарыгар краеведтар, журналистар кыттыылаах күүстээх редколлегия үлэлээтэ, олохтоох библиотекардар көмө, тирэх буоллулар. Биир дьон астынар туһанар кинигэтинэн архыыбынай докумуоннарга олоҕуран Үөһээ Бүлүүбүт нэһилиэктэрин кинээстэриттэн саҕалаан ревкомнар, сэбиэт председателлэрэ, баһылыктара, ону таһынан холкуостааһын тэриллиэҕиттэн тыа хаһаайыстыбатыгар үлэлээбит, атын сиртэн кэлэн үлэлээн, үүнэн тахсыбыт республикабыт салайааччылара уонна бэйэбит оройуоммутуттан төрөөн-үөскээн, сайдан, былаас үрдүкү органнарыгар үлэлээбит үлэһит дьоннорбут, Ону таһынан Үрдүкү Сэбиэт депутаттара, үлэ геройдара, үрдүк наҕараадалаах үлэһит дьоммут испииһэктэрэ, ааттара-суоллара, сэрии ыар тыынын билбит аҕа көлүөнэ туруу үлэһиттэрэ сырдатыллан Үөһээ Бүлүү өҥ буоруттан диэн үс чаастаах серия кинигэни таһаартарыыта буолар. Онон кыраайы үөрэтэр отделга кини илиитин иһинэн ааспыт историяны кэрэһэлиир 58 кинигэ, 164 видео, 6800 хаартыска, 15 аудио, 2250 рукописнай докумуоннар мунньуллубуттара. Улууһум дьаһалтатыгар махтаныахпын наһаа баҕарабын. Библиотека үлэтин наһаа поддержкалаан, особенно бу программнай үлэни эмиэ поддержкалаан, бу баччааҥҥа диэри биһигини туох эппиппитинэн, тыыммыппытынан тутан барытын төлөөн, ити хаччытын иҥинин төлөөн, бу кинигэлэр тахсыыларыгар улуус дьаһалтата отой улахан оруоллаах. Уонна ити программа оҥоһуллуута иҥинэ барыта кинилэр туохтар төбөлөрө. Ольга Дмитриевна бу маны барытын тэрийэр талаана, булгуруйбат дьулуура, сүрэҕэ-бэлэһэ, туппутун төлөрүппэт, ылсыбытын ыһыктыбат күүстээх санаата, дьаныардаах үлэһитэ уонна таптыыр, кынаттыыр кэллэктиибэ айарыгар-тутарыгар күүс-көмө, өй-санаа эптэхтэрэ. Кыраайы үөрэтэр отделыгар өр бииргэ үлэлээбит, үрдүк үөрэхтээх, аныгы көрүүлээх-истиилээх саҥа техниканы баһылаабыт үлэһит кынаттара кыргыттара буолаллар. Ол курдук Екатерина Долгаева, Галина Савинова хас биирдии киирбит докумуоннары учуоттаан, кинигэ сыысхала суох тахсааһыныгар үлэлээн, таҥан, дьэ, элбэх рукопистар саһарбыт хаартыскалар кинилэр илиилэрин иһинэн аастахтара. Билиҥҥи сайдыылаах цифровой информация, техническэй аудиовизуальнай технология муҥутаан турар кэмигэр библиотека өссө сайынна, үлэлииргэ өссө кыаҕы биэрдэ. Ол курдук кэлиҥҥи сыллартан кыраайы үөрэтиигэ интэриэстээх, элбэҕи билэр-көрөр, историяны үрдүктүк тутар, сыаналыыр үлэһиппит Галина Алексеевна Егорова Ольга Дмитриевна краеведческай үлэтин салҕыы илиитигэр тутан хаалла. Уонна улуус историятын өссө хасыһан, төрөөбүт дойдуга сыһыаннаах үйэлээх кинигэлэри таһаартаран, билигин баар ытык дьоммутун уонна улууска ыытыллар улахан тэрээһиннэри, киэн туттар миэстэлэри видеоҕа устан, нэһилиэк библиотекардарынан ахтыылары, сундуукка уурулла сытар билигин суох дьоннорбут мөссүөннэрин хаартыскаларын хомуйтаран электроннай базаҕа киллэрэн күүстээх үлэни ыыта сылдьаллар. Ол курдук ааспыт 2019 сылга библиотекалар икки ардыларыгар кыраайы үөрэтии уонна библиография сылын биллэрэн, библиографическай ыйынньык күрэҕэ сылы быһа ыытыллан 14 үлэ киирбититтэн бастакы группаҕа бастакы миэстэни Нам, Өргүөт модельнай библиотекалара, сэбиэдиссэйдэр Уруйдаана Саинова, Ирина Захарова, иккис группаҕа Туобуйа сельскэй библиотеката, салайааччы Туйаара Сидорова кыайыылааҕынан буоллулар. Алтыс төгүлүн Нам нэһилиэгэр өрөспүүбүлүкэ айар куттаахтарын түмэр Тобуруокап көмүс күһүнэ тэрээһин уос номоҕор киириэн киирдэ. Манна 14 улуустан тиийэ кэлэн, икки күнү быһа Тобуруокап түмэлин уһаайбатыгар уонна бултуур-алтыыр Бүлүү эбэтин үрдүгэр хоһоон ырыа бырааһынньыгар 125 хоһоон айааччыны, 585 тэрээһини сэргээччини бу тэрээһин түмэ тарта. Быйылгы сыл сонун проегынан улууспут сэдэх талааннаах дьонун дьоҥҥо-сэргэҕэ билиһиннэрэр «Кэрэхсэбиллээх көрсүһүүлэр» диэн тэрээһин сыл арыйыытынан буолла. Ол курдук көрөөччү атах тэпсэн олорон кини ис туругун, арыллыбатах, истиллибэтэх олохторун түгэннэриттэн сонун сэһэннэри истэн сэҥээрэн дьон кэтэһэр проегынан буолла. Мин Ольга Дмитриевналыын 2011 сылтан бу кыраайы үөрэтэр отделга үлэлээбитим, үлэлиһиччэм билигин даҕаны. Мин киирэрбэр Ольга Дмитриевна «Моя малая родина» диэн проегынан ити Үөһээ Бүлүүөҥ боруттан диэн үлэтин саҕалыы сэрэтэ. Онно улуус бары нэһилиэктэрин хабан, кинилэр биллиилээх дьоннорун, тэрилтэлэрин барытын хабан улуус филиалларын кытары тэҥҥэ үлэлээн ол сериялар тахсыбыттара. Оксана Ольга Дмитриевна наһаа үлэһит киһи, киһи быһыытынан наһаа ирдэбиллээх, уонна үлэтигэр бэриниилээх. Бу кини этээччи миэхэ арый хойут төрөөбүтүм буоллар бу аныгы технологияны барытын баһылыам этэ диэн. Ол гынан баран кини канонҥа, ити туохха сканерга, компьютерга эрэ үлэлээбэтэҕэ уонна аатын барытын гынааччы. Видеокамераларынан кини өссө 1992 сылтан бу отдел арыллыаҕыттан, кини арыйыаҕыттан улуус нэһилиэктэрин кэрийэ сылдьан үлэ, тыыл, сэрии ветераннарын үйэтитиигэ үлэлээбитэ. Онон устубут үлэлэр элбэхтэр. Ол кини устууларынан уонна олохтоох телевидение устууларынан манна элбэх фондаҕа тыһыынчаттан тахса аудио, видео кассеталар, дискэлэр бааллар. Олору биһиги оцифровкалаан, набордаан, систематизациялаан бу туохха библиотека фондатыгар киллэрэбит. Ити наһаа элбэх уонна туох уһун процесстаах үлэ буолар. Ону таһынан былаана библиографияҕа ылсыһан үлэлии сылдьабыт. Бу улууспут историята хас сылтан 16 үйэттэн туохха сурукка киирбитинэн күн бүгүҥҥэ дылы туох баар сурукка киирбит материаллары түмэммит библиографическай ыйынньык таһаарыахтаахпыт. Билигин кыраайы үөрэтэр отделы Егорова Галина Алексеевна салайан туохтук кэскиллээхтик үлэлии сылдьар. Ону элбэх кинигэлэри Ольга Дмитриевна үлэтин салҕааммыт, бу улууспут историятыгар элбэх кинигэлэр, материаллар тахсыталаан эрэллэр. Улуус дьаһалтата бу культураны үрдээҕин өйүүр, ол иһигэр библиотека үлэтин, онон өссө бу перестрой тутуллуохтаах. Ол перестрой только мин баҕа санаам бу дьиэ барыта чиргил тиит туох мастарынан бэс мастарынан тиит маһынан тутуллубута. Ону оннук материалынан пристройун үчүгэй баҕайытык салгыы оҥорон бу Манчаары ыһыаҕар диэри бүтэрэн Манчаары ыһыаҕын биһиги саҥа пристройдаах көрсөрбүтүгэр тирэх буолан хаччы биэрэн үбүлээн оҥортороллоро буоллар диэн баҕа санаалаахпын улуустарга. Ольга Дмитриевна баҕарбыт баҕата ыраламмыт ырата туолан, улуустааҕы киин библиотека суруйааччыларга аналлаах сквериттэн саҕалаан кэҥээн, тупсан, улууска биир кэрэ көстүүлээх тэрилтэннэн буолла. Саҥа тардыллыбыт аныгылыы саала кэмиттэн кэмигэр уларыйа турар выставочнай галереяланан, аныгы технологиялары толору баһылыырга көҕүлүүр мультимедийнэ саалаланан, доруобуйаларынан хааччахтаах дьоҥҥо, ол иһигэр хараҕынан көрбөт-истибэт дьоҥҥо республикаҕа бастакы аныгылыы специализированнай техниканан хааччыллыбыт анал саалаланан араас тэрээһиннэр тиһигин быспакка ыытыллаллар. Ольга Дмитриевна Федорова, онтон мин бэйэм лично билэрбинэн мин дьоммун кытта алтыспыт кини алтыһар этэ, онон доҕордуулар этэ. Ол иһин кини мин олох били төрөппүттэрбин кытта бииргэ алтыһар буоланнар олох бэйэм чугас аймаҕым курдук буолааччы. Онон кини кытта бииргэ үлэлээһин ол кэмнээҕи Сэбиэскэй Союз саҕанааҕы политика даҕаны холобур требовательнай буола требовательнаһа көрдүрэтэ ол иһин кини үлэтигэр наһаа требовательнай кытаанах да диэххэ сөп этэ угунан онтон ол хааланаар ирдэбил буолуо уонна онтон кини туох баар олоҕун барытын бу библиотека хайдытыгар анаабыта онтон бу стендэҕэ да көстөрүнэн кини туох баар олоҕун библиотека анаабыта 18 сааһыттан кини библиотекаҕа үлэлээн Барбыта бу холобур библиотечнай үлэһиттэр историяларыгар биир саамай үрдүк көрдөрүү буолар диэххэ сөп. Онон республикаҕа кини эмиэ саамай биллэр, убаастанар киһи этэ. Биһиги бу Ольга Дмитриевна Федорова аатын 2016 сылтан бу библиотека үгүөҕүттэн хайда эрэ то мистика курдук буолуо диибин, оҕунан баран бэйэм кини аатын ылыахпытыттан биһиэхэ хайда эрэ кини үөһэттэн арчылыыр, көмөлөһөр, сүбэлиир курдук саныыбын хайда эрэ. Оннук курдук биһиги куруук күн аайы кини кинини көрөн киирэбит, кини аатынан постоянно библиотекатын ааттыыбыт, ол иһин куруук биһи аттыбытыгар баар курдук буолар. Сөп, онон кини баҕа санаата сорох сорох кэмнэрин били баҕарбыт баҕа санаатын ылыммыт дьыалаларын ситэрэргэ онтон биһиги кыргыттара кыргыттарым диэччи кини куруук дьэрэ мин кыргыттарым туран көрдөрүҥ эрэ диэн наһаа үөрэн-көтөн биһини араас мунньахтарга туруоран онтон били туруордаанын астынааччы онон буоллаана онтон туох диэн этэбин бу Ольга Дмитриевна Федорова үлэтэ хаһан даҕаны сүппэт, кини өссө да салҕыы бара турар, ону биһи салҕыыбыт, онон биһиги библиотека бу былырыыҥҥыттан холобур сылын аайы ити кыраайы үөрэтиигэ улахан тугу ылынан эрэбит былааны, ол курдук былырыын кыраайы үөрэтии библиография сыла биллэриллибит, онно хааментон элбэх бу тыа филиалларын кытта туох баар библиотека үлэһиттэрэ бары үлэлэстилэр. Ити инникитин холобур биһи традиционнай үлэбит таһынан библиотека үлэһиттэрэ бэйэлэрэ эмиэ научнай хабааннаах үлэни үлэлииллэр. Кыраайы үөрэтиигэ, библиографияҕа диэн сөп. Быйылгы сылга онтон биһи бу пандемия да буоларын билбэтэрбит, биһиги онтон эрдэттэн былааннааммыт год цифровой культуры диэн бу кииннэммит библиотечнай ситимҥэ сылы биллэрбиппит. Ол иһин дьэ онтукпут оторуун сөп түбэстэ диэби курдук биһи билигин цифровой культураҕа именно электроннай версияларга көһүү, онлайн мероприятиелары тэрийии бара турар. Оннунтан бу эһиил кэлэр сылбытын булана фонда ылыгынабыт. Кинигэлэрбитигэр туох баар библиотека фондатыгар үлэһэп. Ханнык баар саха киһитэ туох диэн тут киһи кини төрүтүн билиэхтээх, кини дойдутун историятын, дойдутун дьонун-сэргэтин билиэхтээх уонна онтон тылын диэн сөп. Ити үс хайысханан биһиги инники бу улууспут салалтатын көмөтүнэн онтон кини биһини наһаа поддержкалыыр Оһуобана Владимир Семенович Поскачин биһи инники улахан былааннардаахпыт. Ол курдук билигин төрүччүнү үөрэтиигэ бу сылтан ыла генеалогическай центр Үөһээ Бүлүү генеалогическай центрын тэрийэр үлэ баран эрэр. Ону таһынан бу сылларга Үөһээ Бүлүү туһунан тугу билиэххэ, ааҕыахха диэн электроннай библиотекаҕа именно үлэ барар. Ол таһынан биһиги бу улууспутугар тылы үйэтитиигэ, саха тылын үйэтитиигэ анаан анал киин тэрийэргэ эмиэ улахан үлэлэр хамсааһыннар баран эрэллэр. Бастакы этаптарын уже этабыгар киирэн эрэбит. Онон бу үлэлэрбит биһиэннэрэ барыта ананнар ананаллар Ольга Дмитриевна Федороваҕа. Онон биһиги бу кыраайы үөрэтиибит үйэлэргэ бара туруоҕа. Үөһээ Бүлүүтээҕи киин библиотека 2016 сылтан Ольга Дмитриевна Федорова аатын сүгэр. Хас сылын аайы кыраайы үөрэтиигэ Ольга Дмитриевна анал бириэмийэтэ уонна төрөппүт оҕолорун үбүнэн наҕараадалара туттарыллар. Аатын иҥэриллэр долгутуулаах күҥҥэ улууспут салалтата, улуус общественноһа, ааҕааччыларбыт бары үөрэ-көтө кэлэн Ольга Дмитриевнаҕа аналлаах стелланы арыйан, өйдөбүнньүк тыл этэн, хайдах эрэ кини көрө олорор кырасыабай мөссүөнэ аттыбытыгар баар, сылдьыһар, тэҥҥэ үөрсэр курдуга. Килбиэннээх үлэтин көрдөрөр бэлиэни күөх халлаана көтүтүөҕүт доҕоттоор! Ура! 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 Уран санаата арчылаабыт күн баайа айуун албаннаах аттах суоллаах бэлэҕи саха уран тимэҕи күннээх көмүс киэргэли өбүгэбит алгыстаах харысхалын бэлиэтэ.